Chismosa kang low IQ ka man. Apo. Kinanayon na nga agwalwal. Kumare! Kumare! Ay, naku, pagtatattaka. Ay, naammoam ti latest nga chika ditoy purok tayon. Chika, o, mata. Ay na, apo, naladaw ka manen ti chismis. Kumare, ay na, apo, ni Berting. Tiniliwda di rabii, kumare. Tiniliwda ni Berting? Awan. Kasjay? Apay, mare? Ay na, apo, kumare. Kinasuandan sa kano iti adultery, kumare. Adultery? Ay, naku, gunggonana, mare. Atanto met ti kungkunak ket. Gunggonana. Apay, ania aya di adultery, kumare? Adultery? Kawan. Ata kinachischismosan. Chismosa kang low IQ ka man. Ay na, apo, kumare, isu garud nga agdamdamagak, ta dik ammo. Adultery. Ti adultery, mare, kasla met lang piggery dayta, mare. Ay, kasya, kumare? Awan, mare. Ammom ti diperensiana lang. Di piggery, para kadagiti baboy. Ti adultery, para kadagiti tattao. Ay, kasya, ay? Wen, mare. Sigurado ka ta? Wen, mare. Ay, sige garud, kumare, ta mapanak man ken ni Kumare Josephine. Ichismisko. Sige, mare. Kumare. Sige, mare. Adultery. Adultery. Oh, husto adiay, kasla piggery. Ay, ah! Adultery.